بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 41-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай Ӏумдатул Ахькам чуьра. Ӏумдатул Ахькам чуьра цӀано йер дуьйцуш дара вай. Ӏайшатигара, радияллаху Ӏанху, деана хьадис ду хӀара: قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد، كلانا جنب. И тӀаккха Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, со а, Делан Элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьний цхьана хи чохь, цхьаьний цхьана тас чохь, эр ду-кх вай. Цхьана тас чохь а тӀера хи доккхуш, тхайшинна тӀера хи доккхуш, цхьаьний луьйчура тхойшиъ аьлла. Цхьаьний луьйчура аьлла хьадис деана, и тӀаккха а хьадискахь а вайн билгало ю, шен хӀусамнаница лийча мегаш ду аьлла. Шен хӀусамнаница лийча мегаш ду, и аца Ӏеламнаха окху тӀера, окху хьадис тӀера хьалоцу, и хӀусамнана, и боьрша, и цунна цӀийнан да а вовшах хьажар къа дац, окху хьадискахь далил ду, иза хьажа мегаш хилар, и мегаш ца хилча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ цхьаьний луьйчур дацара. Яра цхьа дакъа ду окху хьадисе. ШолгӀа долу дакъа а: فكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض, боху цо. И ша шена и зударий денош деана а долуша, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йисте вогӀура боху цо. Шен йисте вогӀура боху цо, и шега олура боху цо, шен йисте вогӀучу хенахь а, хьайна а гӀодаюккъе цхьа хӀума ехка олий. ГӀодаюккъе хӀун боху ду? Иза с колен по пояс боху ду-кх иза. По пояса хьайна гӀодаюккъе цхьа хӀума йилла олура шега боху шен йисте вогӀучу хенахь а, и шена йисте вогӀура боху цо иза, ша хьаид йолушехь. Хьаид боху ду, и шен денош деана, зударий денош, ламаз доьхна ша йолушехь. И тӀаккха кхузахь а вайн далил ду, иза ламаз доьхна йолу зуда, цунах хьакхавала мегаш хилар, цунах а кхета мегаш хилар а, цунца марзо ца эцчхьана. ТӀаккха оцу бехке меттиган, зудчун бехке меттигана тӀе хӀума тасар суннат ду Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадискахь ма-дарра. И Делан Элчано амар дина цуьнга, хьайна тӀе хӀума таса аьлла, хьайн бехке меттиг тӀе хӀума таса аьлла, Делан Элчано амар дина цунна. И тӀаккха жуьгтиши ду, жуьгтишина дуьхьал ду яра. Жуьгтиша а йоӀ-м ца йоуьйту зудчуьнга шайцани. Я йисте а ца вода, я цунна чоь чу дӀа а ца вуьжу. Иза оцу деношкахь йолуша, иза ламаз доьхна а йолуша, иза царна нажас хета царна иза. Нажас ю боху цара иза. И зуда нажас ю олу цара оцу состоянехь. Амма ислам дин муха деана, амма керстанех муха ду, жуьгтиша иштта ду. Керстанех наоборот ду, царна цхьа а чот ца хета цунах. Марзо оьцу цара, массо а хӀума дан цара деношкахь иза йолуша. То есть боьха йолуша иза зуда. И цара цу шинна юккъехь бусулба нах. Бусулба наха а цуьнца марзо ца оьцу, цунна бехке меттиг Ӏадъуьйту, кхидӀа йолуша йолу зуда, иза цӀена хуьлуш ю, иза цӀена хуьлуш ю, иза нажас хуьлуш ю, цунах кхета, цунах хьакхавала а мегаш ду, цунах хьекхавала а мегаш ду, эр ду-кх вай. ТӀаккха, وكان يخرج, и кхин кхоалгӀа долу дакъа ду окху хьадисе. وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. И тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикафехь волуш, маьждиг чохь иӀтикаф боху ду. Маьждиг чу Аллахьана а Ӏибадат дан. Оцу маьждиг чу вода-кх иза, цу чуьра ара а вер вац аьлла, Ӏибадат дан чу вода иза. Массехь ди доккхийла цхьа ди, мел кӀезга а цхьа ди аьлла, дукхах болу Ӏеламнаха. И муӀтакиф, иза иӀтикаф деш а волуш мархи баттахь, и Делан Элчано шен чоь чу корта чоь боккхура боху цо. Корта чоь боккхура, билла шен корта олий. Делан Элча ша чоь волуш ца хилла, маьждиг чуьра ара вала йиш йоцун дера, иӀтикаф духур ду цунна. Цо корта чоь боккхуш хилла шен корта билла олий. Ӏайшатига. И ша цо корта чоь баьккхича шен чоь чу, Делан Элчан мел йолу чоьнаш маьждигехь дӀагӀуьртина ма хиллий, цу юкъахь пе бен ца хилла. Цу юкъахь пе бен ца хилла, пе а ца хилла даже и, хӀун оцунах дӀагӀиттина уьш, пальмовый уьш хилла, керт хилла. И тӀаккха цо корта хьан чоь боккхий, корта билла олура, ша цунна корта буьллура боху. Ша цунна корта буьллура боху Ӏайшато, ша и деношкахь йолуш. Ша оцу деношкахь, зударий деношкахь йолуш. И тӀаккха ша и ламазан цӀена йоццушехь цунах хьакха а елла иза, цунна корта а биллина цо. И тӀаккха цигахь а вайн билгал дуй, кхин цхьа уза а, и зуда ша нажас ца хилар, оцу деношкахь йолчу хенахь, зударий деношкахь йолчу хенахь цунна ламаз доьхна делахь а, иза а кхидолу хӀуманна иза пайдана хилар, цунах а, цуьнгах пайда эца мегаш хилар а далил ду вайн. И тӀаккха Ӏеламнаха аьлла кхузахь далил ду, оцу хьаиди ю и денош долуш йолу зуда. Иза маьждиг чу яха мегаш ца хилар. Маьждиг чу яха ца мега Делан Элчано, шен маьждиган гена йолийла, оцу деношкахь ламаз доьхна йолу зуда аьлла цо. Ламаз доьхна йолу зуда. И цундела а Ӏайшата чу йоьдуш ца хилла маьждиг чу, и деношка цуьнгахь долчу хенахь. То есть ламаз доьхна йолчу хенахь. И тӀаккха вайна ма хаьара, иза Ӏайшатигара деана ду, цо, кхо и хьадис вовшах туьйху цо, и кхо и хьадискахь и зударий денош дуьйцу иза. И Ӏайшатигара деана ду почти ша мел долу хьадиса а, и зударий цӀано юьйцуша, зударий цӀано юьйцуш, и зударий и денош дуьйцуш, берах хилар дуьйцуш, и дукха долу хьадисаш Ӏайшато деана ду, и шен Ӏелам стаг хилар тера, Ӏелам стаг хилар тера, Ӏелам стаг хилла иза. Цуьнгара Делан Элчан накъосташа а Ӏилма хьаоьцуш хилла, и цуьнга, цунна тӀе лелаш хилла уьш, и уьш Ӏамош хилла цо. И тӀаккха Ӏайшато дукхачу хьолахь а, мел долу хьадиса зудчунний, боьрша стаганний, Делан Элчанний, шен хӀусамнаношний юкъахь йолуш юкъаметтига Ӏайшато еана ю. Батт яккхар, вижар, гӀаттар, лийчар, ша мел долу и зударий денош, ша мел дерг а Ӏайшато деана ду дукхачу хьолахь а. ХӀунда аьлча кхидӀа болу зударий уьш Ӏелам нах ца хилла, кхидӀа болу хӀусамнано Ӏелам нах ца хилла Делан Элчанна а, и Хьафсатой, Ӏайшатой деана ду дукха долу хьадисаш а. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.